Oghungu kimthe sümo kela ye, oghungu kimthe sakiphe kholono kuma ye, tolu kipu kahai, Ampeu tighono isüna, oghungu kimthe ningu lo kusani, ighilo, eno ningu lo tilakhi ki kümgha tsü khapini, Jisü jalano, Apu Alhou lo khunji ni khwani. Amen. She. Ningu, alo kivishi, akishele pesü Alhou aki kihu tsüni keu, ali aki kihi lota che kini, Kristo ghishimi azu halo. Lapelo ningu kümtsü puthughono, koye qolo ningu service peni. Akishele vecheo, Ampeu je pipil vekeu lo, Ampeu no kümgha tsüpeni. Ningu hulau kela, uke tsalani na panongu lo shipi. Ishi hilehi nongu dolo, Mister Kingdom Seeker eno Miss Kingdom Seeker ishi tipau kishenengi ghenguno. Eno, küma vecheo no kishi ningu hi atsala küthü dolo, kuholu aküpüghü shilu keno, eno panongu no kiu puju shiju keno, pesü no tipau pesü akukuhomi lau, pineni kini ipi pipa keu toi. Küma no ikughuno ni, ni ajo pisü monani, ikemu atughushi, küma timi lakhi kila minute 2 ni, minute 2 ni ado sünani, ipuzü kiu puju shiju lu keno, kümtsü züqho shi pini shi ange ghenguno, atughushi Miss Kingdom Seeker, paghi no adoluni, ikughu kela o je pi, o group je pi, ishi püzü ti ningu kiu puju shilu kela tipau pesü pitsü. Shela sheghi Mister Kingdom Seeker na ikughuni o je pini o group je pitsana. Tishi o pujushi julukeu pesü akuhemi lo küsaje süpeni ghenguno, ado kivi pesü Miss Kingdom Seeker eno Mister Kingdom Seeker tsüveni. Ado kivi hipau ikümgha tsükeghenguno Nimpeu nilo shikimthi ani. Iu agigiu pesü akheu akchu eno paghalo mlakha kemi Alhou qemi kümtsü tsülani. Ishi ningu lothemi ampe 25 no akhono, Kingdom Seekers khol keu lo kiu ala shilkelo ikhuni keu lono küsa jin shani. Atughu tsala lo ningu no ighi kelo whiteboard lakhi lo group tsinje yepe paghi kelo ina fearless group tipau ithulu kelo ighono a-makeup shi ithulu. Ikelo akümgha kuchou shi niye fearless group la ilolu. Ina tsaqi fearless kiqi kiu kelo kümsüju kelo ishi vethalu. In truth, we are not fearless, but together we fear less. Ipu ningu no kümtsa chewa ye ningu ye tolunani kepi tipau tishi vethalu. Ningu no ashikhi laghi asakhu kitla ithuluni keghono activities jeli qo laghi kümza pukaptsa ke ningu ye ike aghungu kha hipau laghi tishi pukaptsa lmasa kepi tighi ala shikalu. Akiniu shighiniu pastor eno reverend noqo ningu no atsala küthü kho kelo panongu ye ighono akho kigheu shi aksami toi apaza toi tishi ningu sasü tucho hijutsüke. Panongu lono kutomo ala shikalu. Kishi akho kigheu shikthemasa, kishi ikhikulu sakilelu kelo tipau ghi panongu lono shikalu. Iputa lakhi pakta keu akthe lakhi shikalu keu ye, ina kümsü keu ye ningu no Kingdom Seeker lo kelo khilano ali khiphemi China mi sasü ighani kea pi kümsa kelo new reverend shaghi, new senior pastor. Pana alo kepu shi Chinese le lakhi ghi ningu shika. Ipu pana ampe ghi akümla ghi ningu no akchu shaghi pinamu pano ningu gholo akhemshi ikighi thepüzü pakhi shepetsü ishipu ningu tipau lono ala ita ningu kutomo haktholu ke. Ashekha shighi ningu no ashekha tsala la self evaluation küpüghü alo kipu shikholu. Eno tipau vecho ningu lothemiqo kutomo putsa eno shikalu. Tiye niye ovekeu lo ikhi kishi khache, niye keu toi keu timi, ipu niye keu mla eno pukaptsa masani kelo ilkhi ichejulu ke. Lothemi lakhi ye aphimpi mthe ani mo kea, aghungu khilo thula ani mo kea, akibo eno aqo aho no avepu shakeu lo kutbo tsüla ani mo kela shikalu eno kutomo ala shilu. Ipu ina pulani, hipaqo kümtsü vecheo, ningu lothemiqo ye, ningu lüth lakhi kikhi kimji alau mtsümshe luva kepi pilani. Ishi ningu lothemi hiji jeino pukaptsa akeu lo, nongu no inkhu tsa cheke toi, itaghi tamono ningu ghono inkhu tsa lo. Alhou she. Atughu shi Nimpeu ni Alhou shikimthi tsüani pa kikimiye, ghenguno no ishi Alhou timi kizü puthughu lani. Ina Sümsama sükeu, Ashinitomi eno Alhou kümlami kümtsü shikimthi tsüani, ado kivi pesü tsüke, alo kivi shi khilve tsüani. Ishi ningu no Kingdom Seekers 23 kuhol kelo. Asamolam kümsümlai, Mister Kingdom Seekers 2023, ipulono ghi shilpeke atughu shi Nimpeu ni Alhou shikimthi tsüani, eno aküpüghü kümlami kümtsü shikimthi tsüani. Ina pina shakeu ye, atughu lono ashikhakto, ina kümsa ketoi new Miss Kingdom Seeker na va, ipu minute 2 tsangeu ina chop down shi ipu ina mkhone keu shi ina ala shilkeu tila pin shani. Ikemu ina ala shilkeu pimphizü shikimthi tsü mabai mlona shimla keu ina shikimthi tsü na shakeu ye ningu ye hi Kingdom Seeker kuho kelo speaker pungu ningu vu Alhou qemi pungu na ningu sasü alo kepu shi kupok no shi Alhou tsa kholo je na ningu kümtsü. Pastor lakhi no kütsa ketoi mopu, lothemi lakhi no, lothemi sala, lothemi ye kishipu na kughola na pikena ningu ola connection la ngila tipa ghola una panang na ningu sasü Alhou tsa lo jitsüke, oghono panang shikimthi tsüani. Ipu akhoto shighi na shikimthi shakeu ye new camp director, Pastor Hukato, Pano ahukulu shi, alu kivi shi ningu hektsütsü, ningu saphetsü. Amu kivi lakhi toi pano, ningu na shipni vemu pano ningu shikthetsü, eno ningu atughu na ashekha ningu saphetsü ke Pastor Kato shikimthi ani. Alhou pela, pasak pela, alau shi itaghi koko keri shilpeni, alau shi Alhou pela pape thalpeni. Ipu, ina ala shilkeu ye timi Alhou tsa kütsükela kompe vekepu kahai ikemu imlo bulkeu ino timi kini na küsajeni shiani atughu shi activity lakhi lono imlo bulu iptsalu ipu akiniu no aküktsü lakhi no. Ike atughu shi activity tipa ye nilkhi ningu ithikeu. Knowing yourself, ipu tiye children, I'm so sorry, children pastor Miss Kumghali na kütsükelo no imlo ono küptsal ke, ipu tiye ningu ye lothemi shiva, ipu ningu ye kichimi lakhi lo ikungikeu adoksho mowa, ikela ningu na ashila likhi kümsü ghi, ningu ye thuva, ningu ye kichimi shiva pi kümsü chengemo, ningu ye Alhou no ithila, momu aghungu khila ningu ye kishi khangela, nilkhi ningu mthana, chimeve chenge ikemu, niu Miss Vecheo no ningu ilkhi niptsakeu ye, niye ashila ghono mighi ani ikemu, aghungu la ye ni ghono mkhiaku tipa vethalu, ipu akiniu shighi. Külapakeu laghi crossroad, ipu tiye Reverend Tohovi no alokipu shi ningu kütsü. Ipu tilehi atsa lakhi no ghono imlo buvetsü tipa ye. Olikhi oloksa na no ovekheve nani ke, ishi pi ke, ipu atsa hipa ye ghono mishi shei, ipu alaghi kutomo lono vethalu nani, ipu tina imlo buvetsü. Ipu tikuma na ina ala shilkeu, ipu ina line lakhi kini phe ipu kishekhaveni shiani. Aküxü ilai ice cream chusü uke. Ikemu homework kutomo papu seghivai. Au kümsa, oi, ikemu Alhou kükümgha no au chito oi ideghi. Akilo khüsüpe, akilo khosüpe ngoche. Ikemu itheye Alhou timi gholo kümtsa shi kungugha lo unike mighivai. Ilikhi nikhu kela mütsümishevai. Nongu kümtsü shikimthi. Aje pinkeu part ye kümsüna va kena. Ilo la sha ke mark chighi kati va kecho. Kok moe. Miss Kingdom shikeu no, Miss Kingdom Seekers shilkeu no, ili Vitina B Chishi, o Mister Kingdom Seekers shikeu no, ino Tovika H Chopi. Kima pa chepke pi pivezani pu, kutomo no pin shani mthamu, ado no chi, pekthim lagi ghong no, kümtsü zho shighi, pakma pa chep no, ningu, lau keu, ala shilkeu no pivatsa. Ampeu Alhou no, lau shi nongu kümgha tsüpeni. Ampeu no kümgha tsükeu, nono keu isina, kha kirin shibuzü Alhou, mla ningu ghono pe ilogo va kena, ado kha kitsani, aghini mqo shikimthi, akümlagho, chighi saje, ena ktau, tukho kümlagho pe gha keu pek silves penge kinjani. Hello. Ali akiki akhe kinen mutsun kini. Project shi tsüpeni ye shikimthi ani. Hinguno kutomo ankemu adono tishi kümsü pe khalmo keu hipau do pevetsü ani. Ono alokibu shi shikeu kutomo ankini ikemu, kuna lalu tishi ghi luni shi aghi ye itono ighipuzü youth pastor kuma lono lulupeni keghono peqo pesü pithive ani. Akümla gho pektsü keu lo, akighini la ju ghi, akimchi kümla gho ipoqo shi süpa keu kutha kipisi züni shi ani. Ashiaji miqemilei eno kithimi pumo akeu ghenguno shikimthi inikhutsü lo. Yeghi kulu kithe khilkeu ghenguno shikimthi alotsü ghi akümla gho eno sükshola, akümla gho tsü ghi sükshola ju ani middle sami. Akibo kithe shilukeu lo shikimthi kümla gho tsü ani Mrs and Mr Otoka Z Aye. Auto khilukeu ghenguno shikimthi kümla gho alotsü ani. Akimthe kümla kupu shilukeu jelono Alhou mla ani, Tovi eno Hovikali. Akümla kutomo süsü ani. Hiye Christmas donation, Hokishe Yeptho, Purana Bazar High School sami. Akümla kutomo süsü ani. Akithiu Alovito Aomi jelono akümla gho süsü ani, akibolomino. Ino akighini la ju ani. Aza Ashim Jimo ashiaji alokughuno kahano aküsükilo uvai akighini la ju ani. Angaje Sheima Kulukeu jelono akümla gho tsü ani, ino inoli Akavi K Aye High School sami. Akibo kithe shilukeu jelono shikimthi keu kümla gho tsü ani, Mr Mrs Pikaho Chishi High School sami. Akimthe külakupu tokulu shikimthi kümla gho pesü tsü ani, ino inoli Linovisu akümla gho kutomo süsü tsü ani. Akibo ghenguno, koto shi apaza ghenguno akighini la ju ghi, D Vinokasu, middle sami no akighini la ju ani, Apuje Niputo Wotsa Kulukeu jelono akümla gho alotsü ani, Lokhuje Lukeu jelono akümla gho alotsü ani, Yeghi kulu khilukeu jelono akümla gho tsü ani, NL07 EC 5428. Anga ampe tsüni tolukeu jelono shikimthi kümla gho alotsü ani. Christmas donation H Akatosu, middle sami. Here Christmas donation H Tokahosu, middle sami. Aki shilukeu ghenguno shikimthi keu kümla gho alotsü ani, middle sami. Ipu eno iza jelono Christmas donation süsü ani, S Hoshemu Aomi High School. Angaje Alovili Kulukeu ghenguno shikimthi kümla gho alotsü ani, middle sami. Akümla gho eno akighini kimiji paqo ghenguno akighini shive süpeni ghenguno niu pasü niu kukusani. Akighini shiveni. Ayeghi hipau ye choküsü lakhi khemmu kumo ke. Tipau kümsüru aye ningu timi ye ogizüla ayevu amkhu athi lakhi khemmu kumoe Ampeu Alhou. Leshekiyau no pikeu no atsütsü, ayeghi eno pulosü pepa keu kümtsü ouke, shitipi pike, Ampeu. Thokha kümtsü owe. Timi kheu no ma ighi hipau lo keu mu pesü ighi chemoe. Eno pano kha yelo keu peküsü lu keno tipaqo asa tipa mu pechilesü hipa yeghi lono uvelu chemoke. Nono hukuthu lono keu pulosü pekhi keno timi no igheno tipau peitha no uve cheni. Ni Zoom no tishi ighiva, ni no tishi ani, eno ni thiumi ighi kemi ghi tishi anani ke. Oshikimthe. Oshikimthe ipi piluke pungna lau ye, kütau keu mu kaha ke. Thokha kümtsü ouke. Aka kine eno pulosü pepa keu ayeghi hile, eno ayeghi hipau nguno itaghi pulosü pepa keu kümza pükha pike tikümtsü owe, Ampeu Jisü. Kemu nino oshikimthe akeu ye. Atughu no ashulu hipau lo nipu lono küxümi shiaghi lupe, nipu lono kinimi shiaghi lupe, nipu lono kijemi shiaghi lupe, nipu lono lihidimi pemi shiaghi lupe, püzü nono kiu ni kümgha tsükeno tipau lo akiviu eno akighichiu pesü omla lo ipi nono aza tsükeu lo isüna oghukulu shighi küpülümi kiu noqo no nono kümgha tsükeu tipau lo ami kuchou lono aküpülü lono tuqhou lono pesü ighipüzü omla ve ake nono kümtsü kümgha tsüpeni. Aküpülü vehu ye kikhi kighi shilo ipi nono ni shikai. Aküpülü vehu ye tsakütsale lo ipi nono ni shikai, eno tipau gholo akümla gho olau mla chilekeu ye, niu ajeu no kiu mla nye shi ani keno niu piu mu ithipe kevilo shipe. Kete kiu toi tuqho tuqho shipüzü omla lu masa kelai. Ningu pelono aküpülü khülo kikhi kighi tipaqo shikalu pelo o shikimthi. Isüna, o timi pulo pini shipüzü, nono pütüta küxülo kiu kümgha tsükeno tipau ho aküpülü vecho pesü ighipüzü omla vekeu Ampeu no akümla gho hipaqo kütsü ikhilu tsüpeni. O Ampeu Jisü nino omla keu ye nono kaha keu ghenguno kumoe, kemu nono ni kümgha tsükeu lo ni mlo kikhe shighi, o kümsü lo ghi tipaqo pesü olau mla chileno. Akukuhou pelono, o juküvüpu kümla shi apeni kethono, nono athokha ke ghenguno o tsüchemuke. Ghenguno Ampeu niu akiviu pesü omla nkeu tipau ni shikatsü, eno isüna, tishi pelo ghipüzü omla lu vekemi kümtsü kümgha tsülo. Pütüta khülo nono kiu akivi mla tsükeno tipaqo je kughi hilehi o qeu o nuniu pastor kato vecho no pisiva. Hi kümtsü nono ikhilu tsana. Panongu no kiu tuqhou, panongu no kiu ghenguno omla ingeno tipaqo lo nono jupku tsüpüzü kuko kighi shetsü, kümgha tsü, shipivi tsü, shikhe tsü penge tighi nino o shikimthi ani. Chighi lo lakhi, akimi, chishipe ghipüzü omla vekemi, Ampeu nono panongu kakini la she heshetsü peni. Tuqhou kümla gho, shikimthi kümla gho, akümla gho jeli, tsütsüsa gho jeli, maye tükha tini nono kiu kümgha tsükeno hiye, akhoto eno akimchi shighi, ighile qhikeu, Ampeu. Nono pütüta küxülu chelo kiu kümgha tsükeno ghile hulu keu tipau pesü lo gheno, akümla gho o tsüvekeu lo, o Ampeu nono ikhilu tsüna, ni kukuhomi luche, ni kukuhomi küpüla laghi jeli kümtsü le taghi kupuku no shighi le hulu apenge tighi nino o shikimthi ani. Isüna akümla gho jeli hilehi pektsü pesü khevekeu kümtsü, Ampeu no ikhilu tsüna, kümgha tsü, o kungha la shi khakhi tsüpüzü pofu shi, panongu küxü kibo lo ghusütsü ishi penge. Shikimthi keu pesü o tsüghi, Apu, Anu, Angu Kimtheu lau khunjuni khuani. Amen. Aküpüghü küthü pekhavekeu shini, ketete ashepe kütsüdo, kükümgha kighini eno akimchi le ishi aküpüghü pana küthü kükhakeu shinani kemu, tipau züno ikhone shighi, ningu ishi akukuhou no aküpüghü shipüzü, Ampeu bothu no, hipaqo tsala phila süpüzü, inikhu süsü ighi akeu hutoi. Akukuhomi küpülümi kümtsü no inikhu süsü ighi akeu hutoi. Ampeu Alhou no ado kivi pa khakhi pesü, Nisimi Baptist akukuhou Purana Bazar kümgha tsüna. Ati anuli, Ampeu mkupungu no akhomqo sasü, asho ipe püzü, ashaghungu khüla panongu khakhini kepi, püghü süsü ighi keu püghü kümtsü Alhou no, tokulu tsülpu isüna iningu, shikimthi keu Alhou tsüghi kuholani. Pano lo tsügho tsügho abachepu no ighipüzü aküpüghü hipau lo sülu. Kiptimi no pano 21, eno totimi no pano 45. Azu pivekeu hutoi, alo shi Alhou sasü kuboshulu. Panongu küxü pasü, thonhe shighi phukutholpe. Aküxü pasü tipaqo ithilono, Alhou sasü kügha thalono. Panongu ghi panongu kügha kutha, ahubo ye pano ghenguno ighini keu lo xilhe lakhi shighi, aküxü kililu keu a lakhi shighi, aküxü lo thophi shilu keu a lakhi shighi, ighono alokepu shi Alhou no panongu gholo mla tsüna, tishi ishi, lo xükithe shipüzü ighino, ningu gholo ngolani. Shikimthi keu pesüno akukuhomi tsüani. Kodo shighi niu senior pastor, mlakha kimi, akukuho lo akukuho mpi, alakhu kipeu, Dr. Vikato Chophi. Akukuho no, akubughi bogho shikela, aka kini kutomo aviku shive cheni. Kupukuno shighi, nongu yamlo sakelo, tomo togho vep namu, asa shitsülo, epino, ningu pulana aloke pu shighi, akubughi bogho amla kümsülo, keumu küpüna keu kahapu, alo shighi, akubughi bogho kithilu püzü ighi. Mlakha kimi, deacon kini, deaconess kini, eno youth members qo, eno ningu maintenance staff, khamiye anipu noqo ghi putsü no, likhu lighi, eno tishili behind the scene ipi akeu la, ighono ichemi püzü, zümoi kamo pu panongu no ningu no itotsü püzü ishi, aki vishi akubughi bogho, ashe hopvil püzü ighi luke. Ighono, aki khelo no shikimthi keu pesü, ichemi vekimi, kutbo vetsükemi kümtsü lau tsüani. Ampeu Alhou no ighini keu lo hito inongu pe thatsü no, nongu kümgha tsü khapeni keghono, hipaqo pesü ishi, khone shighi kilekhive tsüani. Nte iye, Lothemi, akheu Lothemi, Inoli, Nilotuli, akheu Lothemi, kükümgha betsüghi pano certificate, graduation certificate pesü Lothemi qo tsüni kutani, shikimthi new assistant music director, ili Hana Chophi, pano assist shighi, ashepe hipau tsüsüpeni keghono khinjani. Ashepe tsüvekit khau, ningu slogan shinani, slogan shivekit khau, kükümgha kighini Reverend Tohovi Sema akheu no akighini betsünani, eno akighini bevekit khau akimchile, tipau pheno iqikeu shinani ke ipi pesü pivetsüani. Ino aje kutsüni keghono, lakhi kino ikughono, graduation certificate hipau lutsüpeni shiani. Panongu hamiye hostel lo ilomasa keu ghenguno o ashaji la kitila, küsükini shive keu vechono hamiye ghimla va kemu abolomi apazü noqo ighi aghaye, kemi püzü nongu no chi pekthil vesüpeni keghono khinjani. Atughushi, nithiküzü Beka e Jimomi, paye hostel lo ilova kemu aza ighi ani keghono, aza no ighipulu vesüpeni ke shikimthi ani. Shelo shighi, Niloto S Shohe, Ankai e Jimo, Tovika H Chophi, Kümsüto H Tishi, Yeshika T Chophi, Topeka M H Murumi, Toinato Su, Z Kito Aye, Hito Kito Achumi, Aki Hito Aomi, Alumu H Aye, Kano V Aomi, Hika P Ayemi, Bonoka I Achumi, Ighato Yeptho, Nitou K Chophi, Shikpu T Simi, ikemu paye outstation lo ighiva, uva, tighono, tono abolomi qono shi kithil vesüpeni ke shikimthi ani. Shoheka S Shohe, Kavino K Kini, Kivino K Kini, Inoka K Jimo, Imgha Ayemi, Tunakali Achumi, Avibo Chishi, Lucy Chishi, Tolibo Chishi, Hivina H Su, Lini A Ayemi, Hipli M, Vinikali A Ayemi, Niboli A Yepthomi, Vitina B Chishi, Amgha E Aomi, Livi Jimo, Lighi hostel lo ilova, itono abulum koi gaghaye kithilvesüpeni. Alit M Su, Avinika Aomi, Aboli D Chishi, Himatoli Aye, Kuputoli Ayemi, Niutoli L Chishi, Kalito Aiwotsa, Viloli K Aomi, Victoria E Simi, Alino H Chopi, Isabel T Chopi, Jasmine Aye, Vikali Jimo, Kitoli Simi, Jubitoli Y Achumi, Alovi T Simi, Boli Achumi, Omekali Wotsa, Kitoli S Shohe, Hokheli Chishi, K Avdi Kiba, Kivikali Chang, Loinoli V Kiho, Kümsütoli Esu, Litna Achumi, Lighi, asha jalo mokive chone ghimlava abolom qopla kithilvesüpeni, Nilovi Jimomi, Priskali Aomi, Naomi Jimomi, Sumivili K Ayemi, Akinali E Jimo, K Kalika Achumi, Klivika Ayemi. Shipana lo tsügho tsügho apachepuna Kingdom Seekers Graduation Certificate hipau ithulu ani. Ningu, aqo shi slogan shiveni, Ampeu ni yene one, two. Ningu kuche iko loghlangina. Kümtsü aqoshi ni townli pano lo tsotso ghenguno akin shitskebu shini kimu tichempizü alutsa ni townli paqo kümatsüghi phisübzü chena ningu aqoshi akin shikebu shini. Okighini alokuthu ayeza kakuhu philo, putho putho philo eno ti yepa keu akchopu thebe ipelo. Tishikeuno oküghülo kinikulu eno tokulu shilunani. Nongu saküghüzü pekevilo aksami lhoksano ghoshakli kivi shipsa cheni. Nongu kükümsü achi pilo khilvelo eno akhne shikte kevilo. Kohe kemi ni kümtsü khla kipthoni. Sanaqe ningu nekthelo ni townli kino qoptho ngangina. Alu sasü aki vishi kakthave lhotem kivi sheno khuwan kepi alu nekthelo panang khapesü khapesü ke. Atel hi baqo belo naghi vekhe mono akibulu khilo aga kikishi lhotem kivi khilo no kümgha ki khilo benke. Ningu tel hi baqo ghenguno tishi qo kümtsü aqo sha kin shibzü igholo nin kitka kebu shini ningu akin shinolo. Hallelujah. Aküxüpu, ajekipi, akushulho. Ampeu shekhe shikimti kiwa keu sükümsa khebe sosani. Ampeu no ni kukuholo chikhalimi lhotemi kivi kutomo kümgha tsüke. Tipau dolono ishi, akukuhou no, lhotemi, ampe, mkup ngunguno, akho, ghenguno, Kingdom Seekers küpüghü shi süke ghulu kilo. Pano lo tsügho no, aghili topsü gheno, aküpüghü bolo sülbüsü, panongu ye kükümgha kutomo mighelvai. Panongu lutla kikhino, panongu chilono, ipeghi ghi. Panongu no kiu lo kha chebüzü. kiu lo khangeno, tipau pesü, okizü lo piphe, shuphe, eno Ampeu Aghakipeu Jisü, panongu lakhi panongu ye kiu keno, panongu kha phulu püzü. Ye khighive keu basü lo, ni kilo tomo keu kutomo ankenoi, ikighive keu ankenoi, ipi. Ampeu panongu no panongu kha phulu püzü. Aküxü, alaghi, tipaqo lono, khaideghi no, itehi ye, Lhotemi kivi, shena khuwani ke. Panongu kichulu no piphe, eno osasü kathava ke. Ampeu Aghakipeu Jisü, aküpülü kutoku, züshipu khuche kemighi, okizü lo, ikighive cheni ke. Adali hipaqo, ashi küxü akughuno phi, aküpülü küxü akughuno phi, Ampeu Aghakipeu Jisü, ikighive nkimla le, inawai, Ampeu nono kimekta tsüpüzü, ni tani hipaqo khekta salo, aküxü kita shinge pika thano, Ampeu Aghakipeu Jisü, idesüsü akilo wocheke dolaghi, akitomi philaghi, khami ye kikhive kemenke. Alhou no kime kütüzüpüzü, ni tani hipaqo khekta salo. Panongu no khakye khami ye, panongu punum pengu no akchino, panongu khine no ve pekeghi, khaghi kemighi, iphulke Ampeu Jisü. Alhou no kime kütüzüpüzü ni tani hipaqo. Omlo kikhishi, no panongu ki shojuphu kutsana. Olo khaideghi kemi, opheghi kemi ye nono, o bokhola panongu je ye pesü khive cheni shepke ho. Atar hipaqo no opheghi lva ke, Ampeu nono, amchishi panongu je pesü, olo ye pekhil vepüzü. Alhou no kime kütüzana atar hipaqo butka botha pesü ngotsü. Atar hipaqo velo naghi ashi kha ungkhu khlo, azu hawol pelo, Ampeu shikimthani. Küpülümi, isna, abaza, keje oshikla chesikla geri khakudo sini tani ko heuni khulve kilo. Alhou no niu kiri vecha athen ko kima sibini ke. Jisü Aghakipeu jalono apu de inkhani. Amen. Oshe. Ampeu Alhou no kima sibini pu itehi ye. Akimchile ningu ye theme song no. Akimchile shiri peni kutuani. Ampeu ni ye osükümsa eno, one, two. Ampeu ni ye osükümsa eno, aküpülü lo temi shini. Ampeu ni ye osükümsa eno, aküpülü lo temi shini. Aküpülü lo temi, aküpülü kibo, aküpülü qo aho, eno aküpülü tiqheli, iqhiphecheni, iqhiphecheni. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Hallelujah, amen. Ningu agugu pesü panongu kümgha tsüni, Alhou she. Panongu no iqhichekelo, khukelau chabi phekhipa ghi ithulu pa ingihu ashakhala ighipu, akuko ashakhala ighipu luvesipinge khunjani. Youth pastor no asta shiakeu ye Kingdom Seekers akoi khavekela minute 1 ghono ngo tsaglo pinong khinjani. Tihiye, ninguno kheklo shiakeu ado taghi, ono akhoto do ighani. Alhou tsa pesü, ningu kümgha tsüpeni ke, ado kivi kupukno pesü, ningu sünya pasü tsani, pa gholono akukuho ghi, ashekoho kighini shivesü penike qhüiniju ani. Ampeu Alhou shikimthi ani, akishekha, tüghakhani ashekha ipa kapesü ningu kümgha tsüpüzü, ningu pelono Alhou no kümlaki chine kile ghili pekeu ghono Alhou shikimthi ani. Hami ye ashaji, tapo itsa mo kemo, Alhou kilo no vikulu thunepi, ighi akimi mgha peni. Süna Alhou tsa pine shi kümsa keu ye, Corinthian akinu ake 5 ajo 17 lo kapesü pini shiani. Tighenguno timi khumo Kristo lono xükime luve aye. Pa ye lhokhu kithe lakhi shivai. Aqau oveno, akithu ighivai, akirin shiveni. O Nimpeu Jisü, ajukuva ajekupino chido akeu Lhou, shikimthi keu pesü otsani. Nono ningu pelono veaghi peke, angano aza gholo ke toi, akhano azüdeli ke toi, puthom puchomo o ghaküsü khono, ni loino khaghi pekeno o shikimthi ani. Tüghakhani tsala kümtha pesü ni kümgha tsüna, mamzü pututa la thala, o chine ki phuighili peke o shikimthi na wai. Ninguno kuhosü ighipuzu hi ashikhau otsaini kekutuani. Corinthian akini ake 5 ajo 17 lo khumo Kristo lono aghi keu ye pa ye lhokhu kithe ke aqau vai kima kithu ighivai keu tsa kapesü pine shiani. Ikichimni shikimthi atsana, otsa kapesü pilipelo. Ishi lhothemi, pano lho tsogho tsogho, upüzü gholokthu ani qaghi, Alhou tsa chilpe, Alhou qemqono, aichi hesü keshi otsa kapesü, oile kapesü, panongu khutena. Apunuqo anganoqo, ovekeu ghulokilo ye, laphe lang züvena shighi anamu, ishi lokeu vechono pa lilhelu püzü, iya, alakumala lo winji ngeno ipu kümsü lono, alaghila lo ilhe pegha ikho panongu kümtsü kümgha tsülo. Shokümzü ghau, chukümzü ghau, asala ghau, sunflower chukeu ghau, phone tsüqhüpe xüchekeu ghau kümtsü, apu joko anu joko aghungu kimtheu joko no müsüni pithive tsüani. Pano lho tsogho tsogho kapesü omije pukulo süghüva ke, hijeje hino, xakulufuku ighi inke, noksha alo mo inke. Apunuqo anganoqo pelono ishi lo upüzü, osasü kugha tano lhokhu kithe shini pi ighi akeu lo, kuku dükhu dolomu, Kristo lono lhokhu kithe shini ke pi, kümsü pe api keu tishi peniu, Alhou ngu kimthe küpülümi, khechekeu no panongu kümtsü kümgha tsülo. Eno kughu mjat keu, niu pasu katono pagholo khije panongu no ichi memla va kena, panongu kümtsü kümgha tsü ighi ngu ghulokilo ghi, Kingdom Seeker kughu hipau, vekbeghi shilo apinke kümgha tsülo, otsa pinke, aghungu ghau nono pithive tsü, eno ipelono otsa kapesü pilipeni ma pi Jisü jela na kakumto khulve ani. Amen. Oshe. Corinthian akinu ake 5 ajo 17 tipau no ningu tsa to shipüzü kuptsani shiani. Khumo Kristo lono aghi keno, pa ye lhokhu kithe, lhokhu aqai pe amo kemu khuno Kristo lono khau vingeno, pa momoli ye lhokhu kithe ke aqau vai, hili no pa keu ye aqau oveno akithu ighivai. Khuno Kristo lono lhokhu kithe shiluva keno, aqau sasü khovepüzü akithu hipau pükhaluva ke, te mghashe. Aye khepolo achine kümtsü pkhane. Eno Alhou ghi kümtsü pkhane, puta chine khilano. Ini khuju ani, akhektola khamlu shuju ani, pano lhovilo. Akhekte po mine ye, alokuno khü mine ye, amlo thok thok sheghi po, thekhulu veni ye. Ini khuju ani, akümla ghotsü ju ani kemu, alokuno panongu lolo ghamoe. Kughengu, kuchou lhu kumo keke, panongu lhokhu kithe, kikimiye kithe, külakshi kithe kapesü, timi lokuno tsümlai. Ni lhou, ishi kutoili khina, akhukhu kithe kapesü, ningu se, ningu tsü achene tsü anane. Jonah tsa kiviu ake 14, ajo 6 lo, Jisü no pi, ni ala kuchou eno akhukhu pike. Ampeu Jisü no pi, ni ala kuchou eno akhukhu pike. Khuno ilau ighi mongeno ipulau umlai. Ampeu Jisü no pike paye ala kuchou eno aküxüpike. Ikeu khuno pa veche mongeno apulau umlai shitipe. Tipau khe khuno Kristo lono kha auva keno. Apalo kungala kau. Tipau lopsha auva ke, kutsa hile pipani. Jona zagba ke 15 ajo 1 la. Nye atsaibo, eno ipuye atsai lukhichiu. Nye atsaibo eno ipuye atsai lukhichiu. Ajo 4 la, igholo kimiye pe alo, eno no gholo ainke. Kughengu alakaye atsaibo lo kimiye pe mokelo ye pagho she pithimlai. Tihu doi, no ghi igholo kimiye pe mokelo ye khimlai. Kizima chelimi. Kristo no mbo thuke ikehu pagho lo khau vena paye. Parani lho shulu vena paye. Alo kuthulo, alo kivi, alo kono, akhukte, thekhegulu, nlolo anani. Jona zagba ke 14 ajo 6 la. Ino ono a akutoni, nongu ghenguno. Eno ine gheno nongu saluni. Eno nongu no ine kinongu kelo igholo anani. Nino pulu chekeu hikeva. Sino pe, no nongu ghenguno akutonge uni. Tisheno ine gheno nongu saluni. Ipu ine khile ngo kela nongu ghi igholo ngunani ipi Ampeu Jisü no. Pa Ampeu no pikhiu tsa hipau nino pula cheni. Corinthian akiniu, ake 6 ajo 2 la, hiye ikhilu ke tsala, eno khakulu tsala ke. Hiye ikhilu ke tsala, eno khakulu tsala ke. Kila shikimsü peni shani. Aye khaye kulo hu chengena, anu kümtsü ke thimke, alok tsümke, TV lono ithulu ani, YouTube lono ithulu ani, aye kha kishi sükhu hu chengena. Russia na Ukraine lepu, tipau no aye kha kishi akithu müsü pheveke müsü akela ye. Ishi Hamas khono Israel la vekhi lo ghena, timi kümtsü pithikhe kela ye toi tipau no. Israel na po amkhu la angela ye. Aye khe polo Muslim ghakhu 49 ani. Ike pana aghakhu 49 no, panongu jihad. Akimthe shibange. Israel sasü shingu jihad tipau, ashesh pengwani. Bu khe kime kudu. Timi tipaqo sabzu pana aghakhu 49 no, Israel hedeveni bai. Ikela America na tishimla, pa America na azkilu kulo ghi kini pu pu tle pa shim, khatune chigutolo, Israel la puono, saphani. UK, Germany, Japan, South Korea hipaqo no saphani kela. Aye kha shi akithu pegve kipulo. Mili pengwani pi ighono, kipulu me amlu me na cho. Kemni ngola, chukughu, shokughu zü. Aki ha lo hagi pa kümsa nya tono, aye kha kyu lo chengela. Amlo simo shimo gyo sha gulu bile. Atkizima jelimi, ishiye ikhilu gyo tsala ke cho. Ena khakulu ye ishi ke cho. Ipa lo tsana pene. Aye khaye sa auva gine. Oxygen na khila zalamta. Aye khala oxygen na kum kamla vacho. Pithi kha vacho aluchi kela. Kha kha kula lao sim koi lo kela. Tin lakhi khusi kela. Tipau no mon 45 lu jige to ye mkumo mkhula mu vagyu. Pithi kha vagyu. Aye kha kulo jene bani. Aksiki khana. Azghi yemsa amlu kutufu sava. Ikehu, athudu hipau ningu pishipo jubzü ishina Alhou pukhalu masa. Ishina Alhou ghola khulve masa. Kristo lono lhokhikte shilo masa. Ipikeu dogene. Leshe 42 ajo 1 la ashena tughu tipu agho kitihu lo azü phukeshi o Ampeu ni o phuchene pi David no tipicho. Ashena tughu tipu agho kitihu lo azü phukeshi ni o phuchene Ampeu pi David no tipi. Ningu kümtsü aghungu lo tughu thiaghana na. Ashiye, tishi tikha, thoka jeli kümtsü pofu shike, ashiye, noye, ilipe amo kimo. Oghungu ighono tughu aghana ngine. Ningu oghungu ighono tughu thaghana ngine. Ningu oghungu akughula aghem thagine. Kuno Kristo lono khaghi na pa lhokhi theke. Kemu Kristo lono xümo kemi aqau lo xau va kehu aghungu ime ghenani. India la ili Nagma actress li papu no Hindu, aza no Muslim. Li ye achine kini dolo tsada pesü, Muslim ngo Hindu dolo tsada pesü. Xücheke Christian lakhi na Bible patse, pulosho khaikithu. Ike Nagma na Bible tipau phishikele ye, Jonah tsüghiva ke 3 jo 16 lo, Alhou no ayeghi lo mishi kime, ikehu pano lakhi akeu petsüve pi philukele. He kutsa pangya hiye, anu lakhi dekhu pangya. Ito phikbe, phikbe, phinishipüzü. Pulosho khaikithu hu, li na atsala küthü dono phikhive, kaku muku tsüni hu. Ipu lena li na, isü no kuchou lo kena, ipu no pulu chekeu kumo, iza no pulu chekeu kumo, ikemu isü kena kuchou lo kena ipu Nagma ye, Christo mishive püzü actress ke. Aho kutomo lo, akhu shepetsü, o Alhou tsa pikeu shani. Kristo lono xawe po lhokha shi avenkeu, pukhalukeu. Inoli Rosina, li ye Muslim e, ike li ye Kristo lo ighive püzü, li ye Assembly of God kukuhou lo Hyderabad line. Akishighi pishi kütsani. Li ye Bible study küpalo otking thü li kütsü inulva. Li na Muslim la achepüzü Kristo lo ighive keu. Aküpana khe shoghi lupit po kache segela poko ghilipke. Kristo lono xawe keu logo no. Li na po zapke. Ni na Alhou kha namle. Li na pikeu tsa chilukele ni gha kin ba phole na. Kristo lono xawe keu lokivi. Shi ayekhala, timna Kristo phagyu, Reverend Unsuk, Cambodia mi, iko ye khaduni kinno, lakhila na Bangkok lono, United Bible Society phukto ko kiri ko shul. Ike pana shivle pe, Rochil ne ije Reverend Unsuk, ipu ne Cambodia mi, ipu ne communism, Christian inomi thik chuye. Kemu gholo lakhi hotel la kuchuk shepu ipeghi la ye akhine pele keu bo hulo kaküta chu lakhi ikhaghi ke ine po ikhibe phinishi ke ne ikhibe phinishi ke la ye no ikhithi lo ulnan kya ipi paghi ye heku pen kya phikbe phikbe ke la ye olo thena no olo keu kümsü kopi lena pa ye ni communist ma ni Yesu Kristo puluven ipu Reverend Unsuk pa ye Christian mi shepu ite ye pa Cambodia Bible Society lo pana General Secretary. Iko khaduna kine chikha zogole ta Bangalore iko sholo. So, communist sibzü Cambodia de Buddhist ga khuna shi. Ina Cambodia la Phnom Penh la apne dola kit le hening Bible pe de go go gela. Ako gla kimi tum. Pi Buddhist. Ikemu lehina, communism ju lehina ipeghi püzü Reverend Unsuk ke shie Cambodia Bible Society la General Secretary. Time leghimi mishimi dipa na khoto kuma kemu kuchou lo pukhalu vingena khoto na shi. Ningu akhu hagholo sheba aghitim kana shi. Ikemu le. Cambodia la Phnom Penh na pana capital ke. Aphu ngulo ke. Akhu gla kimu ka. Nyogo ramle me. Bible Society ki gha ulo. Ikemu lehi pa General Secretary shana shi. Kristo lono xawe kemi mishimi iltimi dipa zakha keno. Athiküzü Vijay Benedict pa Bollywood lo disco le phemke. Ila le phechekemi, ila vishi phechekemi. Ike pana aloku thu disco la kati na kho ale phamona shi. Apkümtsü kü thabengi shi. Ila ane shi. Ike pa ye asa chu sha le phechekemi ke Vijay Benedict. Ikemu pana, ini shi ilhe keu ye, ame kaha keu kighile shaghi cheni. Pu pana Kristo mqovla Bible kusho phikela. Bible phio kile ye. Isina ni ala ena kuchu pike philukele na. Pa Christian shepu to. Pa Dimapur la ba bul he. Egrex polo. NCC kono. Panongu Golden Jubilee ko kela pa le pana bukum ye kana. Ta le ga le phe. Ningu Bible sode ke bola thunum pa pe ta je. Vijay Benedict. A ko ki ju. She Kristo ono ali pha wana. Kristo lono lhokte shulve kimi. Shomar Mohammed ipi keu pa ye Palestine mi. Pu papu ye Hamas lo ampemi. Ikemu Shomar Mohammed no pa ye Muslim no ipeghi püzü, papu ye Hamas lo sakphemi kemu. Hi ye kuchou kumo. Kuchou lhou ye, kuchou chini ye kishina, timi pithi veghi, totimi atsa bo toi petha. Totimi shipüsa nye de kuma khine shamo, tiptimi lakhi no, ani puchighi mkulu keu hi, he kuchini ni thep kapi. Pana paktsüm ka bulen pa ye Christian shivai. Nongu YouTube lo julepe, Shomar Mohammed no, pana kishipu Kristo le gvel po, pike, pana lo sikhine shi. Kristo lono lhokha kithe shivenge, me phuani kipi ningu la, ningu lhokha ka shivana pi. Akolo ighange hamiye, alo tsa ne ghi mahamela, rachi la pipini ne pipini mola. Ni kuya hai shipini ne mola. Ni hule atsa tsa tsa mola. Pi gha kekimi igha igha na pa te kumavana shi te akau ki shou. Kristo lono, kukumo Kristo lono aghi te lhokha kithe ke. Le. Timi pipüsa nkeu lo ighono msave keu. Timi juani shungu lo ighono msave keu. Khezala kinkeu lo ighono kutokupive keu ye. Te lhokha kithe na shi. Ikemu lhokha khaqo la. Apaza no sazü qa no qo kuho pe qa akito mpipüsa, akisighi mpipüsa, akuho mpipüsa. Timi ghi kucho thapini. Sakutu. So, kukumo Kristo lono lhokha kithe shi kibo ye. Pana kibo ye timi pipüsa pa apuna zana shi ve ve ve. Timi ghi leki te te kumo. Alo pulo kumo. Pe qa sema sana shi. Kima apuna zana anu gholo mthana, mchumna mthana gha kyola, apazana, kile khau vana pa te, te akhau ke cho, lhokha kithe kumo va ke cho, akibo te akhau kibo ke cho. Lhokha kithe kibo kumo ke cho. Sis Aryan ipi keu Afghanistan mi totimi. Li ye Muslim, ikemu li ye na Christian le ghive. Nokshe Christian shive kapi. Timi no panju kela, ni Muslim chine la, totimi atsa bo toino kwa, kumu ki himo no kwa. Tiptimi lakhi no, ani pikishi kishino pa ghono. Akhe wono he totimi kuma ki hana. Kimene Bible phiju kela ye, Bible ye, totimi tishi tha kha keu hana kwa pi. Te ghono, ne Jisü Kristo, kiptimi totimi api bishi kime chekeu lhu, ne pulu thuvai. Sis Aryan na shipeni. Adit Pikir, ipi pa ye Rudam ke Israel mi. Ike te, ningu sim Bible tela Jew mi ba ke te, Jew mi kum kum ini. Juda mi, kha ke, ndini ni pe te ke Juda mi kyo. Jews ka pe si te, Jew mi ba ke te, kuma ki kha. Ike Juda mi, Israel mi ko ka pe Juda mi ba ngi cho. Ike Adit Pikir, tipa ye Juda mi ke cho. Ike pa ye, ahuna khichighi pungu khaduna kin namkulo no pa ye Christian la ighive. Kushikoro no ye Christian kümsüve ka, Juda mi Christian shingi ono shobzü shibele. Ye ni Juda mi kono kümsüke ye Christian mi alo küthü pulu jeni pi, no tu chu nyeko, apana ko ngimthu küthü. Alo küthü pulu jeni bani. Ipu ni Juda mi, isi alo pi chemoe. Isi khe na panga mnam gam ke tono, tungkup tama ni ngokum pi chemoe. Ikemu ina, isi kükütsü ghili chilu kela, isi küpülümi yagha zu kela, kuchou ye pana kuchou ke tono, niu no kishilo ke pu. Pa ye Juda mi ke Adit Pikir ye, ite Christian shiva. Niu no Israel mqo sa pani. Israel mqo no Christian mi ye, alo küthü küpülümi mqo bi niu ngumi thani. Nongu ithulu vana, TV la. Juda mqo no Catholic msütsa noqo msütsa khe, uchekela msütsa khe keu ni ithulu na. Adit Pikir ye kuchou lhou, kuchou lhou, Kristo, tipaqo no lhokha kithe shawani. Juda chine khive bu. Atkizima chelimi matha tsakvea ke, chikhakhe, ajo, mkuta chela, Adit Pikir na. Palo lalo kuno kaha, amlo thogho thogho shi, ku kela shive ke pu toi, alo kuno kamte, alo vim lam thake. Ike pana Bible phiju kela ye, matha tsakvea ke, chikhakhe ajo mkuta chela. Nongu akho kimshik mqola ghilo, ino nongu kulha khizin ke pila. He nchine la akho kimshik mqo ghile pu kum kaha, Quran lam kaha, pu Bible la he ku panka. Pu pana Bible phik the, phik the, phik the, isi ku put lebi phi o kyu le. Jisü no alo kivi kugha pesü pa tsüpüzü, akhükithe shipüzü. Pa ye the Kristo mi kivimi shiani Jerusalem lo. Kristo lono khaghi keu ye lhokükithe kecho, tikizima chilemqo. Ningu no ithani, American mi ye, akhile kunge ghono, 1961 lono, President John Kennedy no, akhile kuni, kushoktsü mo kushoktsü ke, kile kuni, ipi pana pi. Ike John Kennedy ye akhe küsümno vekhive ikemu. 1969, ani khimku lono, American mi no iku akhile kulukine. Tine so dolo high school lo angi so. Ikela Apollo lakhi pukhu kemo rocket pukhu kemo ikumlave. Kini küthüpde shi iku Apollo 10 tolo American mqo rocket pukhu kemo ikumlave kecho. Ike Apollo 11 pukhu ngela Neil Armstrong noqo rocket lo ilo qapu. Bothu ba ake lakhi azo lakhi lana phesü ake lakhi phikhipu rocket kümpa ke tlena. Apollo 11 rocket yesiku akhile kulpüzü. 1969 ani khimku lono rocket akhile kungul kine. Ikela akhila apkune sütüghu ye Neil Armstrong kine. Papa gana akhila apkune sütüghu shi. Ipüzü pa ye ulokthü atsala tsala akhila la chekeu shi. Pupana akhila ne idesi keghe. Ikemu pamno lo alo kuno kha keu ake pana Bible phirke, ikela ye. Mark tsüva ke 13 ajo, 24, 25 lo. Mark 13 ajo 24, 25. Ishi apani boy. Mark 13 ajo 24, 25 atlehi. Ishi apani ne, atkazima chilem khone. Tipaqo tsalolo, ti akiji küsa thiu, tsükini hano zümo venani, akhino aküvü yemo venani, aye puqono atsütsü lono ikiqi venani, eno atsütsü lo thokha tsükümghupe akeu kumto sikini nani. So, Neil Armstrong no akhile kupu kirike, ayighile mkike, ayighile timi American mpaghi no akhile kulu, papaghi no akhila apkune sü, ghulokta akhila hujo hujo apu, idekhi chekela, kümza rocket sikini bena. Rocket küsü thavinge doye bu, ighono msave bena. Ke akren shisü, ikha ayeghi tolu ke, tena pana. He ku kela. Phatageu pushuva ke pana Bible phikela ye. Marka tsüva ke 13 ajo 24, 25 lo. Akhigha aküvü tsümani pani. Atsü ayeghi polo. Sikini pani. Ike pana po phil kela ye. Alhou no bothu Alhou no shekha. Ina ghulokthü. Akhila la cheke, alo kono thumna kimini sugula la cheke la ye, alo kivi kije. Ilo lo la ke pu. Neil Armstrong ye, Billy Graham Crusade la evangelist shi ki. Hiye tsapha tsa kumo. Ikemu hiye United Bible Society, tokhe ye phela ye pe, aya khakla yine. Neil Armstrong, 69, ani khimku lono, akhila ikupüzü, ghulokthü hujo hujo, papaghi no akhila kune süpu. Kempana, paktakeu, lhokhala ki paktakeu, palolo akümsü thela ghana shi. Isungna lo hiye sükshwa aghin chemu. Kikhila la pa kümza msave ben na shi. Rocket mpave ngi shi, küsü thave ngi shi pu. Ike pana tipana ighono pap tsagha ve Bible phikela ye. Akhaye kümtsü aküvü tsümo vena sine khivene pikela ye. Shaba sine khivenge te khu kya Jisü Kristo lki. Pana missionary shuve kya. Aye khala timi. Asele na asele je Neil Armstrong na pana akhi shepesku Billy Graham Crusade la pana evangelist shuve kyu. Tipau chilpu ithulpüzü, kuchou no. Isiye kuchou lo ke. Neil Armstrong na akhile pu pana hi pushke hiye. Zaghavi hukuma ke bitimi kümza pana. Akpul ikhikthelo ye shipi. Maye, ningu kuto keu lo pulangya. Ishi, Ningu kuto keu lho pulan kea. Pana lho tsogho tsogho sahu. Holehe, agho kilena, olok tü aichi hesü keshi, Alhou tsa gabes panongu khutibizü panongu ye, alo kivishi ighani. Panongu na le pheke, shi apu ngang kümüna, atsa pike, thosü tsa pi kumüna. Anang the, shivigo tsa pina. Alo kivishi ighani, kimini kuho ye, ningu kuto keu lho pulani. Kristo lono lho khakte keu, Kristo lono lho khakte kumo vena. Imomu keu shiva. Sakhe kümsüma sanye. Jona tsa keu ake, 13 ajo lakhi na jo akela, isina pa khopemqo puku khozge. Ipu pana akhopemqo puku khozsü o Peter puku khozne ke. Ikela Peter no. He! He, no kishipe puku khonka. He, mpe tikuma, tikuma. Ipuku khomla. Ikela isina Peter bila. Sala ino puku khomo pa no ilaumi kuma kena. Ikela Peter na ke te, alok tsige. Ino puku khomo pa no ilaumi kuma kela, ai, ishama ye. Ipuku khotle ban shi. Ikela ajo ta chela. Peter na mpe sibla pi. No khina mi puku khomla. Kela isina. Ino puku khoma ye, no ye ilaumi kuma ke. Ikela ajo tokula. Peter na puku tsano ngo tsakan jine. Ta Peter ghi papa li shopula. Ajo tokulo Peter jimanshi. Peter na pi, shema mpiu, ipkul kumo püzü, ingu ikütsü khotle manshi. Ajo tokulo. Kha Peter ghi la. Isi, thive pu khile toki thuna, ne ikime tenme ngo thuthu, pa küsü kedle na kitla pa lo mchu ve kemu. Ti thuna akupul ma choi pe ke thuna tipa zo pa, kitla kuju kuju ne shi. Ike sina, pana sibla no ipku khokile pkela sina, ino ipku khoma no ilam kuma pkela, Islam shin shibana ji. E shema mpüsü, ipku kuma püsü, iungu ikütsü khotle benji. Atkisi ma chilim atsa hepo, Peter tsa hepo lona, ningu kikila kümsü no. Peter ghi he ti, pak kono, jijim phen na gilene. Pa si thive pu khale tupi kuve ki thiu no pak loto shipe pheke Peter wa. Ike hu, he ajo tokulo Peter zakla kümsü. Ni koholo, Alhou khem ni chigha ni, ale pheu pak masüpu ni chighi gini ani. Ta operin khope go ko sima pu, ni chighi gini ani. Maye ni chighi gini Peter do amma la. Ipkhu kumo pu iwughi ikütsü khotle pke pe amma la. Alpa kivi, alkha kivi, gari kivi, atha khokum zaptsü. Kitim ko ashaba papa sha ko ni khuti ko pa kum samma la. Ini pipme ga ya pol ho jene kim khüzü. Yo khono Kristo lo gola ingena pa ya lho khakte ke. Lho khakte ye ipa vinch ko kum sumane. Lho kha khano mo wa. Lho khakte isinge lho ko patle. Pa ko pule. Pa sa pule. Ipna nge cho. Kristo lo lho khakte. Ikemu Kristo lono lho khakte kumo kemela alo kutu ilamla pinshku. Ina pipmi agha ikmi khütsü. He kümtsam la ki ko tishku kutsa pa mo kim he Peter gha lho khem isu ko pe ningwa lho khem kyu la. Nene Peter tsa bi ha zo tokulo kitla shi kümsüma sangi. Ya ipkhu kumo pu iungu ikütsü khovetle. Ipkhu atsa hipau ishi ningu no kha kyu la kim ipkhu jangine. Ikela ajo chigila mpesne bani she. Khono azü kushuva kela, pai apkhung na la yo kushinya pi azü kushuva kewa, esne bana che, ajo chigila. Ike panongu ye, khoke puka hai, kong panongu mthe mthe anke, ike monongu golo, lakhi mthe amwe. Iban she, akupem qovla. Khono azü kushuva kela pai, aphi khoke pu avi huka kema apkhu ye khulu nangi pi. Nongu azü kushuva ke nongu mthe anke kushe ku khunya pi. Kemu nongu golo lakhi mthe amwe gene, ke nongu golo lakhi ko de. Iskora Judas. Paya khopimbu paya tsapili kupu ke pisa kupu ke treasurer ke. Ike hodi pisa pu ti tem bo tha kim nge cho. Iskora Judas cho. Ipana sija kyo cho. Ike hu ampu sina. Nongu shuva ke kuapi, mthe mthe anke, kim nongu lo lakhi mthe amu kipi, ipke ti, Iskora Judas pana shi. Ko iga kim ko. Iga ko iga kim kümtsü mthe mthe pu. No yo Judas toikeu shi amma la. Sine bana shi wa jo chigilo we. Nongu shuva kim mthe mthe anke mo nongu lo lakhi mthe amu ke. Ningu ijelo gha keu la mithemo kemi hami anio. Khuno Kristo lono khaghi mo ngeno. Khuno aghungu kemtha no khaghi mo ngeno. Paya nongu gholo lakhi mithemo kipo. Züve shiaghi nana, tsakhi kümsü lo. Timothy atugha ke 4 ajo 12 la. Timi khu pelo nama olote pipsa pekilo ikemo. Khipelo, aküpülo, akümla küküthala, kikimela, aghungulo, thoka kümsüla khipelo pi. Akhodono hi lhotemqo. Te lhotemqo lo, ihi lo gangine, no lho tsogho tsogho. Khu pelo nama lhotem kepe opisa pekelo. Nono akolo ale phekela, nono akolo Alhou shekhe kela. Alhou shekhe ani alo tsepe ankemo. Tam tsümshe mo ke, amlop mo ke, ghaghu ke, apmla azkin ke, ilimla ghitkhü ke. Hethe o lhote khü thai gha vana she. One thina osa phula mo vana, omlo no osa phula mo vana, tona apnu kangana kono lho tsogho tsogho. Ishi o lo püzü, Alhou tsana, nongu mno küchi shipüzü ighi püzü, isogha la khuvenge pi igha keu lo. Tagami na sakha suvena sani. Khu pelo nama, nongu lhote pu thai gha pekilo. Nongu tsapilo, nongu khilo, nongu küpülo kümtsü lo achipi shilo pi, Ampeu olon tibani. Yetsa piu ake 12 ajo lakhi lo. Olhote lono, olho keu kümsü lo, ni alo kuti bo pe achi. Apno kangana ko. Olhote lono, olho keu kümsü lo. Christian mamqo lakhi CBN ipu ani. Christian Broadcasting Network. Ipu engineer phive kemi, doctor phive kemi, degree kishe kishe ave kemi. Pano kono atha khochumono. Hi CBN mla ki hiksimqo. Pano nga akiu gha akulo gha ani, jumbo jet ani. Ipu akiu tipau lono operation theatre gha ani. Ike panongu Hyderabad lo ighi püzü. Kumlhomqo operation shitsü. Pokona akümla hi shingela ye Christian la kive leven chenge pe mtao vele pe hapo veze. Lhotemqo. Degree bidi pungu phikeqo. Atha qo shimono. CBN ipu organization la. Atha qo shimono mlangine. Christian Broadcasting Network. Hetimi ashaka tsala ke, kuha kivangi ko, kung shigha lo veni ye, isi kola khu veni ye, lo khakte sha veni ye timi, atha qo tsa kuptsa mone shi. Ikemo, kunono, lo khakte kumo kena pana lo kuthu, atha tsa kuptsa veni, atha kije ne, aki kutane, common room kutete, aska kutete, ako bolara ne kate. Tipaqo injipu, kupukula gha palo kivi shiwani tikumana paya ES khine shiwani shi. Nsimba mo kade, shi ai khala baniwa. Cho. Time aketo mpepzo, isi gha ono ado kivi tsana shi. Olhote lono, olho keu kümsü velo ke time chana shi. Youth with a Mission. Lhotemqo no. Youth with a Mission la timi mlana cho. Panongu sapun tele ghenguno na kate, khato na kha kine tsübutina, keto na atha khochumono mlana. Itaghi Youth for Christ. Kristo gho, lhotemi Kristo ghenguno pena, panoqo no, akha kümtsü upu kütsanna. Isi khile toghva, isi ghinchene pi kütsanna shi. Lhotemqo no, OM, Operation Mobilization. Tipau ye London lo George Verwer no apunu be chighi shagilana. Pano huthu püsü. Timi kümza pagha pesü püsü. Hamna gari akhaqo tsü. Hamna pesa tsü. Ishi püsü lhotemi kümza OM po huthono. Kini ghi OM la Bihar la khibdingo, Bombay la khilakingo, Calcutta la ti Lagos ship lo ne apni do lakingo. Jahaz ghi ti ship ghi kini ani, azkilu kulo ghi kini ani. Atughuno Lagos. Ke de ti atsa huna shive keu Greek tso. Akino no Dulas akheu. Ipi ti Lagos no Europe lono oti. He Eastern Asia kutomo lo gani. Ipi Dulas no Asia kulo lono oti Alaska kutomo lo gani. Tile engineers qo, doctor qo, atha qo shimono uani. Azkül tipau lono tena printing press ani bi chena tena Bible qo tsüghü phena kaku qo tsüghü phena tipaqo je ena Alhou tsa peni. Atha qo chumpu mlangi chu. Ni akhibdi ngo ke kula kola kümtsü Ipku khakene shikeu thono, pano kumen sima. Apno ko angana ko. Olo thela no olo keu kümsülo. Aye khai polo, küsakügha kümzapu, Lhotem no küsakügha tsang shiani. Ikemu. Tipa dolo, isi kime kemu Lhotem qo ye, aluza kümtsü kuhava kine. Communist yeghi lo kuhai lova, Buddhist yeghi lo, Hindu yeghi lo, Muslim lo kuhai lo püsü, isi thene chene pangine. Timi no hekhe pa ye, tatiu no, mtokithe. Pano ghime khepa tina, apilek da chukutho ishi püsü. Bhutan lo, Tsering e, othum kwa kulo sike, Thimphu lo othum kwa kulo sike. Ito Bhutan, ipana Buddhist akhu ke. Akhu kile sip chiba, sip akhu kile kata lo za piuve. Pikile ba khakh ba da piuve. Tai kese ba da pi. Iske kum shimla pu Bhutan mshika ke, Tsering a akhu kile sa na do ke simo ba. Mem samone shak theke. Isi kola kha ubu kunga lo vingi me tla phu hana shi. Te ngona puno kwa ngana ko. Ishi Alhou no ado kibo tsipüzü. Nong pelena Kingdom Seekers ke polo ulpeke. Olo lo kiu ga thapa ngila. Te envelope ka su pekine. Shau. Ina mkutso. Pucho mkolo no kovle bana shi. Asala ga uno. Khelmqo kütsa keu, HIV AIDS khapu, kütsa kha keu nongu qo vilo vane. Chau, Alhou sa nongu saje shimna sani. Kuno Kristo qo lo aghi kena, pa ye lhokhikithe ke. Apno kha ngana kho, no lhokhikithe shiveni ke, ka thobi gani ma. Ni kom kho, no kibo ye lhokhikithe shini ke kümsani ma. Apno kha ngana kho, ena küpülüm kho, Alhou khem kho. Ningu ye, Peter doi, ipkhu kumpu iu ngoi kütsü khudle pi ningu tipe amomo. Peter na ghi ti, pakpul shisho shimbela kipi hiya. Athiu ye yogono mtove, akithimu msamo ve kimwa. Mkhamle keu dole kecho. Ni kom kho. Ni kom mgha kine. Nina kichimi sheba do kila hi, pano gholo mlangi ton Lhotem kho. Thai kemil khen mlangi ne. Kulo lo sim dolo, ni shi pujanke. Ako akhen lhotsün da je dolo. Alhou kheme ni ko mbava ngine. Ni ko lo gono kisikum ta bam langine. Nono ni bipsata. Te ni plek da chuke. Ke ni khem na shangi kwa. Ni gono lo shim ta nge. Lo timi ko sim la ke. Tha khan na shi. Kima go ham la la. Shiga ni shibang yim la na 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 ke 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 la. Tinzi ke bachi pule. Ya pa lo shkim thena. Tha kemil kena, dishe kemil kena, akwe palo ampem shanke. Nina kichimi shivegu, te ni khikta ke. Ni vela vaga shivake. Ima lhono kimebze ni koholo. Isi, eono na eu he he shi. Mla khol khana cho. Ni kümtsa, isi gholo, khuvenno lo. Kristo no lhokhakte shivenno. Lhokhakte shikeu kukuho shinno. Bahavi keu ghong phushwami pe sikuto tsinno. Hili hi, Mark atsa kiviu ake 33, ajo 35, 36 lo. 35, 36 lo, hili hi, ishi phin shani. Mark 33, 35, 36 lo. Tisha ye jukuto khe alo. Kughengu akimpeu kughono ighinani keno nongu ye mthai. Avela ono shi aghiluvi, momu zübumta lono shi aghiluvi, momu tsükutho launo shi aghiluvi, momu inakheno shi aghiluvi. 36 lo, pano züle no ighikelo, nongu zaghi mokepu shimasai. Hi Ampeu sa Ampeu no pangine. Mark 33 ajo 35, 36 lo. Alhou no ghingo tsala igho kilam tha bana she. Avela kyo, putha kyo, zübumta kyo, tsüthola kyo, inakhe lam tha bana she. Ajo 36 lo, akimpeu pano kelo nongu ingwaghi mokepu shilu bana she. Ningu no ilimi, chighi kila kupighi kuchesü le ningu küpütsa ajena shi. Pungu alo küsüm keke, amizi kishekulu shipese khe. Kemu pungu akulu lo amizi küha ke, kila kupighi kela ye, küxü bahai püzü. Amizi akeqo no küxü no uve. Hem pungu ye, ighi kela timne, khagho khave ke. Khakhlo! Ikemu, tavai, khakhsüma. O khakhisü mono sana, ni gomqo. Khuno Kristo gholo no xükümi aghi no, pa ye lhokhu ke. Khuno no aghau lhokhu sa, satsü khova kena, pa no lhokhu ke. Khuno timi thagha chemo kena, khuno kumlho mighimi kime kena, khuno akuwa mighi kime kena, pa no ye lhokhu ke cho. Aghile he. Ni gomqo, Ampeu Jisü Kristo ye, chenke, putho keu, sumtha keu, tu thola kena khilam thane. Ke pa no ighi kela, isi gholo no khumo kemi, aghungu no satsü khumo kemi, ingwa kena ingicho, ki ingwa kemi, avihum thane. Peksa ke kina ajo chighi zinla, khuno kini pangena, pa no chilo. Ena, pa vele no aghungu no pa keu chilpelo, akhola kitagha keu chilpelo. Khuno thekhi lusingila, ina küsüpa keu mana, patsa no pa no chunani. Alhou she, Alhou no ishi bane, Alhou tsana bane. Khuno kini pangila pa no chilo. Aghungu no akhola kitagha keu chilo. Ena khuno thekhi lusingena, ina pa vele no küsüpa keu mana chupenani. Küsüpa keu mana kupeni kunga pri lungu tsapeni shi. Noqo aza noqo, thiküzü kiri chepteli, ena punoqo anga noqo, no ye küsüpa keu mana chune chumo. Ikeu isine kino no ingwa keu zibi hum thabeni. Okimena, kumgha ayelo ape mana, tone ni kuhomqo. Sina kije ghibza lho ta chulva kena. Khuno Kristo lono aghi kena pa ye lhokhu ke. Ike lhokhu ke ye sine gila ingwa ghi monani. Lhokhu ke ye sine ghibza thekhi kulu sakhu. Küsüpa keu mana. Küsüpa keu mana otsünke. Ike tichula no kung chaghale luna ke. No kung chaghale lun chani ma. Ningumtsü pishikha benguni. Alhou timiqo. Isina, ningu tsato, khuno Kristo lono aghi kena, pa ye lhokhu ke pi pono, ningu toto shepu, Corinthian akinu ake 5 ajo 17 la küptsa vai. Khuno Kristo lono kha aghi kena, pa no kibo ye, pa no khi ye, pa no kukuhou ye. Küsüpa keu mana shipene pane, ni kuhomqo. Küsüpa keu mana Jisü ningu tsüne pike. Kapta ba tipo, nche junoi. Ampeu Jisü Kristo ighi kela, nkibo ye ingwa gha ye kushivenani. Ampeu Jisü Kristo ighi kela, isivi hum thava kishinani. Sakhe kümsü ben shani. Shit khali bolo. Timi ayegulu ta khashu vana shi. Pulu kemi shishe pulani, pulu mo kemi akhe küsü ghauno. Amlo la kümla shi püsü, timi no kütsü ghi ini shamo kekemu. Pana haksana, pana mana khasuni akyo. Ikemu Alhou tsana pa keu, mana kitheu keu küsüpa keu tipau shupenani shipani. Nokibo ye, isina mana kitheu tsüne pikeu, nokibo ye pa michemo kesha. Apunoqo anganoqo küsüpa keu mana otsüne panke noi pavumo kesha. Kristo lono khilo, tisha ye. Atsa lakhi kirithipimi kirithilimi kijem shum shipüsü. Alhou zuaja shi, apaza zuaja shinani. Ena, akim kivi ani pikivi thunani. Ni kuhomqo, nokibo ye, Ampeu Jisü no ighena, küsüpa keu mana, tsüne pa keu, tipa miche lono, chono, thiu ghi kela, isi gholo ukipu küpülpül lo, ningumtsü khagho akirin shine. O, ni kime chekeu, ni pü sa kiviu. Akishana aki kehu sükümsa kümtsü pesü otsani Alhou she. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. O nono ni kime keu ghili pinke khamlai. O tsana pike Corinthian akini ake 5 ajo 17 la. Khuno no Kristo lono kha ingena pana lhokhu ke shi pe Ampeu Jisü Kristo akiva Alhou she. Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord. Aye khaye kuchou lhou phanna. Ena khuno no o phulukena pana kümghana. Asatu kümlamna o phusi ghivana she. Muslim no phusi ghivai, Hindu no phusi ghivai, Judami qo no phusi ghivai. Ima ningu ye. Ni alongu ankesha. Tighono Ampeu sa kivio, ni kuhomqo belena. Kristo lono kha avekeu kibo shilpelo. Kristo lono kha keu küpülümi shilpelo. Akhe küsü ghau, aghijikpo ghau. Timi jun shimuke ghau thekhilpelo Alhou she. Hallelujah, praise the Lord. Ampeu. Ningu Alhou qemi ni chighi kini ani, ningu peleno aghungu lono okümla shilpelo. O, chikhamza ghi pünamo kutuono, ime ghi pünamo okümla shilpelo. Nono küsüpa keu mana, ningu pelo chulpelo, Alhou she. Ni kuhou kümgha tsülo, ena chikulum kümtsü khüla mgha keu shilpeni, Akibo kümtsü kümgha tsü peni. Lhotem panongu lho tsogho tsogho kümgha tsü peni. Hili ha lhoqhemi kümtsü kümgha tsü, küpülümi kümtsü kümgha tsü püzü, nono küsüpa keu mana tsüni pike. Ningu pelo küsüpa keu mana tipau chulono. Ogholo khulpe keu küpülüpülü pelo, Ampeu sa kiva lhoshe, ikhaveni, oghungu kimthe ghengu kükha peni mapi. Jisü jelo no küma keu khuluveni. Amen. Lhoshe.